mayambu ahana maktada warina chunggi maikadigi ikok no nataram nokchari tabirasi aikona thajarambu warida ai kubi macha warigi manga suba tangka nange tangka adugi losilakka matamdani kubi macha haidiba saktam ase hojikti torobi gi saktam onkre maibulukegi kallaba mahi kaya amagi mateng hojikti kubi macha ase torobi haidiba saktam asida saphonglakpani torobina taibangda saphonglakka matamda thawai milal anidi pugani haibani haibaga tawbaga amaibuluke amadi hana kubi macha gi saktamda leramba ok ase makhoi ani punna taibang thadokpani aduga kubi macha haidiba saktam asina torobi gi saktamda oladuna hojikti amaibuluke na tarak leribse mana mamit kuptu makhai ngaktang muna yangami aduga hojikti sanaraiba kannaba mabu mateng panagbidamakta amaiba apaigi mahina pukriba maigai adom tamna torobi yamna yana silakpa hokirami torobi gi matawase angakpani manabu saukhraba manabu mamit khana yengkiba tarabati yamna tamthiba mong mataw habdo orami asumna maigai asima pase lak lak tunu magase yamna yana silakirami amambagi matamase loidribani asomdadi amaiba apai yamna harawrami aduga sanaraiba nuksijariba mabu ngaujariba nupasida amaiba apaina mamilase pangthoktaba makhai mana wa yamna harami hojikti nangi ningbu khudima aina thungalabani to laklabani haduna magi machilasina toina soli wadu haraka matamda sanaraiba nuksijariba nupasina laklabani haiba wasi tabada kadomda lakpuna haduna mahagna chepthi yengni hojik phawbadi sanare ase yoraktri ngaktangi matungdadi haiba ka tawbu sanare ase amaiba apaigi yumgi sumanglom tuna phawrilakle mahai amana puribani sanare masana masabu wakhal tajabanate sumang asida leplebaga amaiba apaigi masada sawmasi phangmagadi amaiba apai phamlambadigi yamathuna hawgale aduga mabu nuksijariba nupa asibasu hawgalu hadun hawgalarami aduga hojikti makhoi animak punna thorakirami tholokka matamdadi sumangda ningthijariba saktam amana lepdaga leiriba mataw si ubdadi amaiba apaise nokphet tawkre mabu khoida jariba nupasidi amukken haraubana kaino mataw kirami machinda tamna sole sanare lakle haduna mahakse haraubana masapa mothumat kibana nyaktang solame amaiba paina harami manak jangano ai mabu tamna kausinge aduga nangna haibati yanaba nangi nakta leinaba ai thorang silage asumna amaiba apaina hana magi manaka sangi sanaregi patharaba magi choktaraba mieng asi ubada amaiba apaisu magi thamoi nungda sanaregi mataw sida khoida jabugumde tawri amaiba apaina manak asida koina chatuna yingi haktang aduga mana tan wangang mahore ngasi dinahak na khongna thongna lagle taibang palasida ingna chikna nungaina hingi haba tarabadi amaiba aigi wase nangna yaw nangbu kanbinaba kana laite aina natrabadi nangbu ngakthokpinaba taibang palasida kana laite nahagna karigumba yadaba tarabadi nahak taibang palasida nungaina hingmu sungamloi angawbi amagi matagum nahak lengani khango aina silakpa thoram khudimak yaw yengu nangi mangda lepliba nupa amasi kanano khambra wadu haraka matamda sanaraidi wakhal lama tawribani nupa adusu munna yengi aduga amaibadasu munna yengi masa asidi ibat pathaba chokthaba dana tawri laisabi mu oirakpagi harau na ngaujaba masung mamanabi singa pundana langduna kheduna leigada matam sida amaibasina phattaba mahi kaya ama tawduna sanarigi punsi ase asumna oiribani sanarigi punsina khoidajakiba mana khwaidigi nuksijakiba nupasu manglemni manglem akhoi anigi marak asida apanayat kaya ama thokanduna hojikti athengba ahingi matam asida asumna ohelebsini amaiba paina magi mahi kaya ama shodana sanarigi makokta sunali sanare wamata ngangde mahiduna sholaga magi makokta nanbu kuding sanarigi mil ase adum usilai magi masase choktabagi sangase adum hingalai mikuk kharigi matungdadi mana lairon kaya ama shonba yaba sholaba tungdadi amaiba paina nupa sida ingit tawkre nupi ase asomda ka ama leibani ka adugi manak tamna mab ingna tamna pusillu nangna haibu kudimak mahak yaragadabani haraka matam asida nupa amase haraubana masapu makaino matawkre panthade
tamna changi aduga sanare di yengaduna sanare lao changsi lao asumna haduna makuda tamna sulami aduga sanare bu ingna tamna mana pusinna bu honare adubu angpagi masakni nupa sina sanare gi makut kudang da paiduna chinga matam sida sanare se chingma ngamdre masa si lengo haba phawbi yadre nupa mu ujarabasu yamna kanna mukthektuna mana singna bu honai adumu ngamakdre ngamaktabati mana amai ba peri soli oja singba chatene kina torsibo aina singbada ngamdrine haduna hari amai ba paina hera nupa mu oragabu adu phawbu chingma ngamdaba pusilo aya somda lai sanabagi pochai khara lehobdo amukta losiloge haramlaga amai ba apaisu thawa sadaba makhai mage somla lediba ka adugi manak tamna chankhirami asomdana nupa sina yamna kanna honaduna chingna bhonai adubu singma ngamdre tongana muung mato ma haibado ore pasina kainune nupi macha amabu ai khut asina paadna singma ngamdaba hanjin hanjin mana mukmuktuna singnaba honai adubu sungam ngamdre masidagi ngana yamna kanna singlagi haduna honaraka matam masidadi tunglomda maga sagal sida khut amana pop tharakpagi matawasi tarotlame magi wakhandana ahan makhali ojaduna thari boidingna as ojana chungai ko aina singlibase amukta mateng pangba yabane haduna hanjin hanjin toina mana wa chingangduna singnaba honai ngamaktrabadi mahagna oja haduna magi mai thongasi ontorakpani ontorakko matambadi saktamasi inem nemi magi khongi khu mukta wangda orami makut asidi isang sangduna magi sagalda palag lerima matawasi ubdadi nupa se khangpek khangna sanalegi makutta pairam phawba thadoktuna ima haduna lawi aduga oja lauduna magi oja adugi lefam ka adugi manak tamna yamni yang chinkhirami adumna iping pingna akibagi matawda lawrib khonjel du tabdadi oja apayase magi laigi pochai ke amalo silamase yamna thuna hogale aduga kadore haduna maksu chenthore ko matamadi kibada helabunu pase oja apaydi yamna kanna konsinkhre aduga aibu kanbiyu haduna hekta kolag lekhirami apay sungai kadore ge hayu haduna mana konjela sikhara wang hangali hangalak matamadi nupa sina makuthili sumanglomda yamna kirim satam amakali hore haduna mana ta ame masidagi amai ba apay madi makhui ani yamna yana la ame nupa aduna tung thangi apay na mang thangmani sumang asi yorbu matamadi sanare amadi ngasai gi nupa aduna ki harap saktam ase leramde manglamme masi ubdadi amai ba apay si yamna saukre karamna no hojik tele hori banu pi masa aduga kana gi mahina karamna puri bana haduna amai ba apay si chawban masa pa mani khirami banthade amai ba apay ni solei lai gi mahina pu bor basu panglap lapna pu buding amoy mak soidana maki manak asaida legani chatpa tar basu panglap lap khiroi hey ibungo bangdaba law ai ga tungi law tanasi phangna thisi law hera amai ba apay ngondo usitaba tarabadi ngasi gi numit loina lusin batabani law haduna amai ba apay yamna sauna machindagi sondana hojiti sanari ba purba mai kai adom tamna makhoi animak laklami asomdana kamdori torobi gi saktam machina sanari ase mana nanganda pokatuna mana puduna chenmani torobi di ipik pikpani makti taibang miyobagi khu mukta wangmani mana asumna sanari bu pori bani haduna pora puru matamasida sanari gi makhong asidi laimai thengana soro chingno chatlami sanari miyoibu ibani na chaina phauri sanari na ayu ima haduna wakhallam ra tawjaba tarbasu mana sole matamasida mabu podana purba torobina sole ise pambai kari mata laitre aina khara wangboy de phai aina nemanina chingna nang khar khango makoi singado lalagani nak adumna chaina phawbagi khonjelado tahalakano makoina soidan ki phaki batarabadi khutong chararoi yaragadi khonjen thon birakano sapagadaba kana matana uroidaba mumada aina iseba puge aduga isegi awaba kaya se aina yamathuna nimit khrani gi manung sida kohanaba tawge se isena warabsu wana khangu haduna torobina makhok ngasi singduna mung pu chalami asumna yamni yana makhoi thinadana ba torobina puduna chakhirami asumna su makhoi talaliba ni se makhoi ju khongkap se lawon thangna lakpani asumna lakpana khara lapna khiba oibana makhoi thengnabadi phangde asum lakpana
ngasai kaunakom haiba masigi manak ase makhoi ani diyorokle makhoi ani na kaunakom masigi manak asi yorok matamadi ngasai gi amai bu luke amadi khobi macha ok asina targa leibase makhoi ani gi mitu uruklami tosla tuna pit pit ka tuni yenga matamadi amai ba apaina he kaino matare ni haduna ngasai gi tare badu gi manak tamna oina changkhirami asumna changkhibasina makhoi na ngakting manung asida sanaraibu thibase ngakting lepkibani tariba saktam madu gi manak tamna apai madi nupa amru changkhirami amai ba lukena masinna se khara pairap tawna tariba magi matam baktana ok angauba amana nga thaduna siraga tariba matawasi ubadi amai ba apai se haraubuna masaba muthumat kre kamdauba aingonda yekna khodana aingonda singnaba kaya mataw khudana hojikti aigi mahina palabada nangda natana nahan nongma mateng pangi hariba o asisu taibang thadok tuna tarag lerido asumna haduna amai ba apai se kanna noklammi haraubana thumadaba masasina nupa sida hairi yengo to aigi mahi se kayam kalle habado yengo to haduna masu harauduna nupa sida khutin thinuna wari kayam liri adubu nupa sidi sanari gi wakhanni sanari puduna chakhiba ma ki basi gi wakhaldani mana langtaknariba oja gi mahi khangjare oja gi mahi na aigi apamba kaya ama ningma thungan bide adubu sanari ba puri bisina karama mahi no oja imit asida sangsang no uri sanglaba khul atuna aigi sagan na pairak bani nem krab sakta moduna aingonda mit khani helakibani oja maduna karama mahi no hajuna nupaduna kina harakli wadu harakko matamda amai ba apai ni khumi mahaksu aigi khuda taragadabani kadai da bubugani kadai da bulotgani law mai kai adona mathisi law aigi mai na shonduna mai kai adom da khoi puna chachilaw haduna makhoi ani amakasu mai shonduna mai kai adu thiraklami torobina sanari pudun lalibse magi ojadugi mayum manaktani oja malamgi yumdani makhoi gi sangoi ngasai gi khubi macha pullaga thamlibadugi manak sida torobina nupi ase ngaktang pothale ase ngaktang phambiyu ko ai oja kauge haduna makse ngaktang phamalle sanari wakhal moong amani sangoi adugi phisa phan am leiri madugi matha asida phamallami aduga torobi tamna chalei oja adugi thong asida kana thinkhre aduga mana kori oja thong hangu haduna taibang miron da mana wangale asumna toina ko khonjela se ngaktang matung dadi mangnang mama se khonjela se taraklami khonjen du tabadagi kanano ne oja haduna koribsiba haduna makse ngaktang phamung da leiduna wakhan kaya ma khali hanjin oja thong hangu phattaba mi lakpa tare oja thong amukta hangu haduna toina korikpadagi mama sina machan pa manglem se hawdoklamde mahakna hana kananu yenge haduna ngarang nahangi matamdagisu aki khang kaya ma thokpanina asumna ahing nungjai matung asida kawribisu kananu haduna mak thorakpani yumjawgi thong ase tamna hangdoi aduga mama sina kananu haduna yenga matambadi mama sina di nem saktam amlerangani habadi kanana khanguni mana yenglebadi magi maithong mapadani matam asida kanamatu uramde udabadagi yam ngana kanano ne hojite kawkhraga kanamata leitibasiba hadana mamase ngakta ngaklami aduma tawringai khu makta wangma sakta masina makharamdagi bubok aine akhoi ojadu tumiro wadu harakpada mangleng mamasina khara non thaduni yelai yelo kamatamadi makhut asina leimai di soro singduna nem khraba iten khraba masam toro khoiba sakta masi ubdadi mamase mafam masimaktada ima lauduna adumak lekthakirami mana adum lektharakka mataw sida khonjela dusu kanna ima lawkiba matam sida machana pa pangle mase makeup thorokle makeup thoroktuna yamutuna maksen thorai matam sida yumjawgi thongjin mapal sida mama sina lekthaduna tariba mataw sida mangle masi yamna ngakre ngakli sigi mathakta amkusu mangle masi kibane kham thengkre mama sina tariba sigi manak asida masam toro khoiba mamit yamna lawba makut isang masakta mamana bobo hagolo haduna tawrbu mata wasididi
Manglem asi kibana kainoma tawkre. Ngahaktang Manglem walan karimata ngangdana masa pumanitladuna mahaksi lepli. Aduga ngangliba tawriba saktam kaya si mana yengi. Kuihaude kari wakhandagino. Kiba kiraba pakatpa helabadi kariguma thoglaba ama tawri habaduni. Thogilasigi mapan maktada ngaraga thamliba thongwak jayese Manglemna paikre. Aduga bubok kauriba torobigi masasida mana kanna lauduna kanthabori. Mana kalibase kiduna kalibani. Mamana sumna taraga leiba matawasida gantharakpani. Asumna shantarakka matamasidi torobise masaji khamthelaga ayo hadun lauri. Aduga ojajana kantharakibase magi sanglaba khut asina pairami. Wa kaya mangangli oja amukta ngaiko hadun hairi. Manglemga pusida amukta phawbu udriba amukta thenadriba saktam amana asumna torba matawasidi phana kanna pairabasu mahakna mukthektuna nathoknabu hone. Adubu ngamdre torobina wa yamna ngangi. Mamasina leptharaga tarebanina Manglemna karam thajagani tawruba kaya ase karamnadi thajabu ngamgani. Manglemsu kikiba kaya aduna torobina phaduna thamlibase chayese muktheknabu honabada ngamlaktrabada chayese mana thadokre. Aduga torobigi masasida makut asin hekta kutum tadun thinjilai kausilai. Torobina oja ngaiko haduna ngakthoknaba yamna kan hone. Ngamaktrabadadi torobisu chaina phawribani. Mahak chawgalai. Hey! Haduna yamna kana laukhalai. Kholaw du taba matamdadi Manglem ase khangpe khana turami. Mamit ira chendana Manglem ase kapkre. Aduga mamagi mataw asibasu kaningi mateng pangningi. Masu kibana kaino matarami. Torobin hari khara kalade yadana. Aina wa haiga habatarabadi khara tabi yadana oja hadun hari. Manglem mikup ase phawbi yamna kirari. Torobina aisu jibane chaina phawribani. Nangna ibu kigini khangi. Nangna ibu kanano khangdabadagi asumna kiribani pakhalibani. Oja ai kanano habadu amuktandi hajagidana haduna torobina wangalai. Manglem torobigi saktam masi phawbo magi mit asini yengma ngamde. Nahak chakro. Ima isase kanadasu karimata kairaktabani. Nahak chakro nang chakro haduna kanna Manglemna lauri. Torobina wari li na basengdona bahonai adubu Manglemna taningde. Mama kaninba madi magi kubi masase mikup asida Manglem nisilai. Madubu nisilakpadagi Manglemna phamtharaduna kaplaga mapalomda pullaga thamkiba magi kubi masase mana kauri. Aigi kubi masa nang laklo aigi awaba mateng panglado aibu kalalaw aigi kubi masa haduna Manglemna kanna kauri. Wadu taba matamda torobina tarani kau tholakani kubi masa asumna ngaktang soli. Manglemdi kijabuduna kaplaga kubi macha haduna kaubani. Asumna mana kaptuna kauringi matamasida torobise yamathuna Manglemgi manakta changsilaki aduga Manglemgi masasida soknaba tawi. Manglemna masasi songduna solakano engona solakano haduna kanna lawi. Adubu nang haudre. Manglemgi masasida tap paikirami. Man hek paikibaga ngaktingi matungdadi Manglem ase mamit usingkre. Torobina Tawdok khudimak ase loina khangalage loina uhalage habigi matagu mana tawribani. Ngasigi ahing nongjai matam aduda amaiba luke amadi khubi macha ok aduga tawkiba thabak khudimak makhoi anina taibang thadokkiba. Karamna torobigi sayona se lakiba haibana singma kaya ase mana magi masasida soktuna pairaga ngaktang leiba matam asida loina uhalakpani. Asamna mamit usilama Manglem ase ngaktingi matungdadi mamit pangthorai. Man mamit ase pangthorakka matambadi torobi asibu man mamit kuptu makhai munni yengi. Khuda kuladuna torobidi yelambadigi bhagna torobibu chetna kunsinki. Mana kunsilibigi maramdi wari khudimak ase mak loina khanglabani. Nangbu ai kubi masagi sayon haduna nuksina kunsingbirami. Amaksu taraga leiriba magi mamase yengi. Imasidi karam tawgani. Imagi thawai malagadra haduna man hangi. Matam asida torobina khumi. Kaisum toroi. Ima kaisum toroi. Lao. Kaino mi yengu lau haduna magi oja Manglem asigi bakut paduna mana singtorei. Manglem su torobina makutta paduna singnibase masigi manak tamna dum lakpa hore. Asumna lakpadadi ngasagi
खोबी मचाबु पुल्लगा थलंखिबा मदुगी मना अदुगी फिसा फानबगी मथक्ता ममित असे तरु तरु पांगदुना मसा पुंबा सोक्थब पत्थबगी मोंगदा सनारेना फमलगा लेरिबा मतौ असे मलंग नागदना सिउरे मतम कुइना सनारेबु उगे थेंगनगी हाबा फंखिद्रबनी सनारे मसांगम खिदे मागी मसादा लाई तोंगबा लाई चंगबा कया अमा तौबसिना मसासे अनाबा हौरे हाबगी पाव कया अमा देमलेमना ताखिबनी मागी नाबदा लायेंगनबा मतेंग खरदंग ओइरबसु हादुना मागी खुबी मचा फाबु योंथोक्तुना पैसा पीनबु खनखिबा मंगलेमनी मतम कुइना उखिद्रबा थेंगनखिद्रबा मागी थवाई ओइरबि सनारेना असुमना मखोइगी संगोइगी पैसा फाना सिगी मथा असिदा फमलगा लेरिबा मतौ असि उबददी मंगलेम खंगौदे ममितगी मफी तारे मसिन तमना तमना सोली सनारे सनारे असुमना हादुना खोंथांग तमना तमना थांगदुना सनारेगी मनाक तमना संगसिली सनारेगी मखुद तमना पाई अदुगा माना नुक्सिना वा कया अमा हाय करिनो नंगना तौरबा मतौ असिबा करिनो सनारे से अमुक्तु खुमो अइना हाइबा वासिंग असे अमुक्तु खुमो हादुना माना वांगले मतम असिदा सनारे पाखुम करी मत पीदे तरु तरु पांगलिबा मागी मिसना अनि असिना मंगलेमना मुन्नि येंगी अदुबु वादी अमत ngang सनारे वखल अमा तौरिबनी अंगावगी मोंग मतौदा माक लेरिबनी मंगलेमना कप्पा सनारे दु वा कया अमा ngang सनारे गी येंग मतौसी उबदा तोरोबिसु वखल याम नुंगारमदे महगना मागी ओजादुगी सगल सिदा मकुल अदुना पोप पोप थारमी अदुगा वा हायरमी ओजा करी मत वागनो इसे इसे अइना सोयदना फनगनी हजिक मपाल सिदा कुइना थम्बा यारोय इमुंगदा पुसिनसी माबु ngahaktang lodga thamsi asumna haraka matamda manglem su yare imungda makhoi gi yum asi chawbni na tongan ba ka ma leiri madugi ka dugi manungda sanari thangjille aduga thalami phamungda sanari na phamlaga leiba matamda manglem na nuksina wa ka ya ma hai adubu sanari karimata pakhum pide thongim na panda wanthaduna tahoriba manglem mama asibusu torobi gi mahigi mategna wakhal ta halagle वखल दाहलबसु हजिक सनारे असि इमुंग असिदा लेबनिना अथेंग नोंगालमदाइगी मतम मसिदा ममा असिना करिगुम खंग तारबदि करिगुम कर थोलगनि हाबदुगी चिंगनबसिना ममा से अमुखना तोरोबिना तुमहलमी अदुगा माग फमंग तमना तोरोबिना थांजिलाई फमंग तुमहनख्रे अदुगा हजिकति मंगलेम सनारे अमदि तोरोबी मखोइ अहुं तुम लेरि मसिगी मतम मसिदनि तोरोबिदे हानाना खंख्रबनि ngसाइगी अमाइबा अपयदो सोयदन मकिन लाकनी मागी माही कया अमा तोरकनी हाबसे मादि हानना खंख्रबनी अदुना थौरांग तौरिबनी ngahaktangi matungdadi haibaga tawbaga yum masiga akoybada amaiba apai lakre mada natana nupa amadu yauri aduga magi tamthiraba sathirba mahi kaya amaglunana yum masiga akoybada thajin mahoroklami torobidi loina khangi lakle habigi sawmju man hana phangkrabani amaiba apai nasu सनारेगी माइकयेदो थी थीदुना लाकपनी मागे सौमदो फंगलदुना युम मसिदा लेरे हाब खंगबदगी ngasiदी तमथीरबा लाल मा तौरगे हादुना अमाइब अपै लाकपनी मखांगाइ मिनसी हदक थौदो खरा थोकिबना मरम ओरगा नुमित मरिनी हैना वरी पादबनी हयेंगी नुमित्ता ngamlagadi wari ani hapjarake mayamba aroibada dan khumna amukana khurumjari